La naturaleza tiene la capacidad de envolvernos en silencio, de hacernos olvidar el tiempo, de reconectarnos con algo ancestral, profundo. En el corazón de Japón, entre montañas envueltas en bruma y valles tocados por luz filtrada, existen bosques que parecen guardar los secretos de siglos. Lugares donde el verde adquiere matices infinitos, donde el musgo cubre las piedras como terciopelo, donde cada árbol, cada hoja, cada rayo de sol que atraviesa el dosel parece contar una historia. Estos no son solo bosques ordinarios, son santuarios de serenidad, catedrales naturales donde el silencio hace eco, donde los japoneses han practicado Shinrin-yoku durante milenios, baños de bosque, un arte de simplemente ser, de respirar, de sentir. Hoy te invitamos a un viaje a través del alma verde de Japón, a caminar bajo cedros centenarios, a descubrir bosques de bambú que danzan con el viento, a presenciar la magia de los árboles que cambian de color con las estaciones. Prepárate para bajar el ritmo, para contemplar, para perderte en la tranquila belleza de los bosques japoneses, lugares donde la naturaleza y el espíritu se encuentran en perfecta armonía. Comencemos. Nuestro viaje comienza en el techo de Hokkaido, donde las montañas tocan el cielo. Bienvenidos al Parque Nacional Daisetsu-san, el parque nacional más grande de Japón. Un reino de picos volcánicos y bosques infinitos. Daisetsu-san significa grandes montañas nevadas. Aquí, el bosque vive en armonía con la altitud. Cada elevación revela una nueva cara de la naturaleza. En las zonas bajas, los abetos de Sajalín se elevan como columnas naturales. Pinos que han sido testigos de siglos de inviernos crueles. La luz del sol debe negociar cada rayo que toca el suelo. Caminar aquí es entrar en otro tiempo. El silencio tiene textura. El susurro de las agujas en el viento. El canto distante que resuena entre los troncos. A medida que subimos, aparecen abedules plateados entre las coníferas. En otoño, sus hojas estallan en amarillos radiantes. Contraste sublime contra el verde de los pinos. En invierno, la nieve lo transforma todo en un sueño. Cubre cada rama con precisión artística. El silencio se intensifica, se vuelve casi tangible. Los abetos se doblan ligeramente bajo el peso blanco, como ancianos que aceptan el tiempo con gracia. La luz reflejada crea una luminosidad azulada, mágica. Pero hay vida incluso en el frío más intenso. Los zorros dejan rastros delicados. Los ciervos se mueven silenciosamente. Sus alientos forman nubes en el aire gélido. En primavera, Daisetsu-san despierta. Musgos vibrantes cubren las piedras. Las flores alpinas emergen breves, delicadas, preciosas. Estos bosques nos recuerdan que hay lugares donde el tiempo pasa de forma diferente, donde las estaciones danzan su coreografía antigua, y donde, si estamos dispuestos a escuchar, el bosque susurra su sabiduría ancestral. Viajamos ahora al extremo noreste de Hokkaido, a una península que apunta hacia lo desconocido, donde la tierra se encuentra con el mar de forma dramática. Bienvenidos a Shiretoko, el fin de la tierra en Ainu, Patrimonio de la Humanidad por la UNESCO. Uno de los ecosistemas más ricos de Japón, donde la naturaleza todavía dicta las reglas. Bosques primarios cubren la península, intocados, salvajes en el sentido más puro. Árboles creciendo sin interferencia durante siglos, troncos caídos descomponiendo lentamente, alimentando a nuevas generaciones. Los hongos estallan en formas imposibles. Los líquenes lo cubren todo de verde, gris, naranja. Caminar aquí es saber que no estás solo. Los osos pardos deambulan libremente, se alimentan de salmón en otoño. Los ríos son arterias vitales. Cada otoño millones de salmones regresan, nadando contra la corriente, decididos a completar el ciclo. Y el bosque recibe este festín. Osos, águilas, zorros. Cuando los salmones mueren, alimentan a los árboles. Nutrientes del océano fertilizando el bosque. Conexión profunda entre mar y montaña.
En invierno, el mar de Ojotsk se congela. El hielo marino llega a las costas. El bosque verde enmarcado por un blanco infinito. Verde oscuro de las coníferas, blanco puro del hielo, azul profundo del cielo. Las focas descansan sobre bloques flotantes, las águilas marinas pescan en las aberturas. Ocasionalmente, las orcas patrullan cerca. Shiretoko nos muestra lo que el mundo puede ser, cuando se respeta la naturaleza, cuando se protege, cuando simplemente se le permite existir. Es salvaje, puede ser peligroso, pero es honesto, auténtico, real. Y al respirar este aire cargado de bruma marina y resina, algo dentro de nosotros recuerda. Cuando éramos parte de la naturaleza, Shiretoko guarda ese recuerdo. Alejémonos de lugares específicos y contemplemos algo más grande, la esencia de Hokkaido, los bosques de coníferas, un bioma que se extiende como un manto verde, un alma nórdica en tierras japonesas. Mientras que el sur de Japón es templado, Hokkaido pertenece al reino de las coníferas, árboles que evolucionaron para inviernos duros, bosques que respiran diferente, que huelen diferente, perfume de resina y madera, un aroma que calma, que centra. Los abetos de Sajalín dominan las grandes altitudes, copas piramidales, diseñadas para dejar que la nieve se deslice. En invierno, fantasmas blancos en el paisaje. Los pinos de Hokkaido crean arboledas densas, resilientes, creciendo en suelos pobres. Sus agujas tiemblan con el viento, una sinfonía constante de susurros. Piseas de yeso, altas y elegantes, corteza que se desprende en capas de color marrón y óxido, pinturas abstractas creadas por el tiempo. Lo especial no es solo la presencia de coníferas, es la pureza, la extensión, la continuidad. Puedes caminar durante días bajo este dosel. Los árboles continúan, persisten, como si fueran eternos. Hay una calidad meditativa en estos bosques. Una invitación al silencio interior. La mente se ralentiza. El cuerpo se sincroniza con el ritmo lento. Musgo creciendo en el lado norte de los troncos. Arquitectura perfecta de las piñas. Resina goteando, brillante ámbar líquido. Telarañas decoradas con rocío. Aunque mantienen sus agujas todo el año, cambian. En primavera, nuevas agujas de color verde lima brillante. En verano, el pico de actividad y vida. En otoño, los abedules entre los pinos se vuelven dorados. Verde, oro, rojo, naranja. Armonía perfecta de colores imposibles. Luego llega el invierno, la verdadera prueba. La nieve lo cubre todo. Silencio absoluto. La nieve absorbe todos los sonidos. Árboles cargados de blanco con gracia. Pero hay vida. Las huellas cuentan historias. Zorros cazando, conejos saltando. Mundos pequeños persisten protegidos. Las coníferas nos enseñan resiliencia, permanencia, belleza en la consistencia. Mientras otros árboles quedan desnudos, las coníferas permanecen, verdes en la nieve, vivas en el frío. Hay fuerza en la persistencia, belleza en la adaptación, sabiduría en permanecer fiel, incluso cuando todo cambia. Dejamos ahora las tierras nórdicas de Hokkaido y viajamos al sur, al corazón montañoso de Honshu, donde las montañas se elevan tanto que se les dio un nombre ambicioso, los Alpes japoneses. Y en el corazón de estos Alpes, escondido a 1500 metros de altitud, existe un valle que parece haber sido dibujado por los mismos dioses. Bienvenidos a Kamikochi, cuyo nombre significa donde descienden los dioses. Y verdaderamente, este es un lugar de encuentro entre el cielo y la tierra. Kamikochi es un valle glaciar, tallado durante milenios por el hielo y el agua, pulido hasta alcanzar una perfección que desafía la descripción. A cada lado, picos alpinos se elevan dramáticamente. Monte Hotaka, Monte Yake, Monte Oku-Hotaka, guardianes eternos de este santuario natural. Y cruzando el valle, como una arteria de vida, fluye el río Azusa. Sus aguas no son simplemente azules, son azul turquesa, un azul que parece imposible, tan vibrante que podría ser pintura derramada por artistas del cielo.
Este tono extraordinario proviene de partículas minerales suspendidas en el agua, sedimentos glaciares tan finos que capturan y reflejan la luz de forma mágica, transformando el río en un espejo líquido del cielo. Y bordeando este río de azul imposible, crecen los bosques. En Kamikochi, el bosque es una celebración de contrastes. Por un lado, coníferas sobrias y perennes, pinos japoneses con su corteza rugosa, abetos que se elevan rectos como lanzas apuntando al cielo. Al otro lado, abedules. Decenas, cientos de abedules blancos. Sus troncos pálidos brillan como velas encendidas. Sus hojas tiemblan con el más mínimo soplo de viento, creando una melodía visual, una danza constante de luces y sombras. En otoño, estos abedules estallan en oro, un oro tan intenso que parece irradiar su propia luz. Contra el verde oscuro de las coníferas, contra el azul imposible del río, contra el blanco de las primeras nieves en los picos distantes. Es una paleta de colores que no debería funcionar, pero funciona perfectamente, como una pintura de un maestro que conoce secretos que el resto de nosotros solo intuimos. Caminar en Kamikochi es meditación en movimiento. Los senderos siguen el río, cruzan puentes de madera que parecen flotar, suben suavemente entre los árboles, revelan miradores donde todo el valle se abre ante tus ojos. Está el puente Kappabashi, un puente de madera suspendido que cruza el Azusa. Desde su centro, la vista es una postal viviente. Río turquesa abajo, bosques dorados y verdes a ambos lados, y al fondo, el monte Jotaka coronado de nieve. Está el lago Taisho, formado hace un siglo cuando una erupción volcánica represó el río. Sus aguas tranquilas reflejan las montañas con precisión de espejo. Y a través de la superficie, troncos de árboles muertos emergen como esculturas fantasmales, testigos silenciosos de la fuerza de la naturaleza. Kamikochi está protegido, preservado. Los coches no pueden entrar. Solo autobuses autorizados traen a los visitantes. Y incluso entonces hay límites. Hay respeto. Porque este valle enseñó a los japoneses algo importante. Que hay lugares que deben permanecer intocados. Que la verdadera reverencia no es construir sobre la belleza, es simplemente protegerla, permitirle existir, y visitarla con humildad. Kamikochi es donde descienden los dioses, pero quizá también es donde ascienden los humanos, donde nos elevamos sobre lo ordinario, donde recordamos que somos parte de algo mucho más grande. El río sigue fluyendo, las montañas siguen vigilando, y los bosques siguen susurrando sus secretos, para aquellos dispuestos a caminar, a observar, a simplemente ser, en el santuario de los Alpes japoneses. Viajamos ahora al extremo sur de Japón, a una isla que flota en el Océano Pacífico, donde el tiempo parece haberse detenido, o tal vez nunca comenzó. Yakushima, una isla donde llueve los 365 días del año, donde la humedad es tan intensa que puedes sentirla en tu piel, donde la bruma nunca se disipa realmente, solo danza entre los árboles como un velo eterno. Este es el bosque que inspiró a Hayao Miyazaki, que dio vida al mundo de la princesa Mononoke. Y cuando lo ves, comprendes perfectamente por qué. Yakushima no es solo un bosque, es un portal. Una ventana a tiempos prehistóricos, a cuando el mundo era joven y los árboles eran dioses. Aquí crecen los yakusugi, cedros japoneses que no se miden en décadas o siglos, sino en milenios. El árbol más antiguo conocido, Yomonsugi, tiene entre 2000 y 7200 años. Piensa en eso por un momento. Este árbol estaba aquí cuando Roma era solo una idea, cuando las pirámides eran nuevas, cuando la escritura aún se estaba inventando. Caminar hacia el Yomonsugi toma horas, una peregrinación a través del bosque primordial. Primero, cruzas antiguas vías de tren, utilizadas hace décadas para extraer madera. Luego, el sendero se estrecha, se profundiza, y entras en el reino de los antiguos. Los troncos son colosales, tan anchos que 5 o 6 personas cogidas de la mano apenas pueden abrazarlos. Su corteza está profundamente surcada,
cicatrices de siglos de vientos, lluvias y tormentas, historias escritas en madera viva. Pero no son solo los árboles, es el musgo. ¡Oh, el musgo! Yakushima tiene más de 600 especies de musgo. Lo cubre todo, absolutamente todo. Piedras, troncos caídos, ramas, el suelo mismo. Crea una alfombra espesa, suave y luminiscente, verde en 1000 matices diferentes, del esmeralda al jade, del lima al verde mar. Algunos musgos parecen terciopelo, otros como pequeños bosques en miniatura, y cuando la luz filtrada atraviesa la bruma y toca este musgo, brilla, como si tuviera luz propia, como si fuera mágico. El agua está en todas partes en Yakushima. Gotea de las ramas, baja por los troncos, forma arroyos que aparecen y desaparecen. El bosque respira humedad, y esta humedad es vida. Entre los cedros gigantes, los helechos crecen del tamaño de árboles pequeños. Sus frondas se despliegan como manos que se abren, delicadas, perfectas, antiguas. Y siempre, siempre está la bruma. Se mueve como una criatura viva, se envuelve en los troncos, oculta y revela. Transforma el bosque en un lugar de misterio, de suspenso, de asombro. Hay momentos en Yakushima donde te detienes y solo escuchas el goteo constante de la lluvia, el susurro lejano de un pájaro, tu propio corazón latiendo, y sientes la edad de este lugar, el peso de los milenios, la presencia de árboles que han visto nacer y morir imperios, que fueron testigos de cambios climáticos, glaciaciones, calentamientos, y permanecieron. Miyazaki tenía razón al elegir Yakushima como inspiración, porque aquí es fácil creer en los espíritus del bosque, en los Kodama, los espíritus de los árboles que aparecen en Mononoke. En ese sentido de que el bosque está vivo, no solo biológicamente, sino conscientemente, intencionalmente. Casi puedes verlos, pequeñas presencias blancas entre los troncos, guardando, vigilando, guardando los secretos del bosque ancestral. Yakushima nos recuerda nuestra pequeñez, nuestra juventud como especie. Estos árboles ya eran antiguos cuando nuestros antepasados más lejanos caminaban por la tierra, y probablemente estarán aquí cuando nuestros descendientes más remotos miren al cielo. Es humillante, es inspirador, es profundamente hermoso. El bosque donde el tiempo no tiene significado, donde la vida se mide en milenios, donde los dioses todavía caminan entre los árboles, envueltos en musgo y bruma, eternos. Existe un bosque al pie del monte Fuji, un bosque que lleva muchos nombres, muchas historias, muchas sombras. Aokigahara, el mar de árboles. Es necesario hablar de este bosque con cuidado, con respeto, porque es conocido tanto por su belleza como por su tristeza, por su serenidad y por su oscuridad. Pero hoy elegimos mirar su esencia natural, el fenómeno geológico y ecológico que representa, su belleza austera y dramática. Aokigahara no creció sobre suelo común, nació sobre lava. En el año 864 después de Cristo, el monte Fuji entró en erupción. La lava bajó por sus laderas como ríos de fuego, cubrió valles, tragó bosques antiguos, y cuando finalmente se enfrió, dejó tras de sí un campo de roca negra y porosa, basalto volcánico, duro, irregular, aparentemente estéril. Y sin embargo, la vida encontró un camino. Lentamente, a lo largo de los siglos, los líquenes colonizaron la roca. Musgos siguieron, luego helechos y finalmente árboles. Los árboles de Aokigahara crecen de forma diferente. Sus raíces no pueden penetrar el basalto sólido, así que se extienden horizontalmente. Se aferran a la superficie de la roca, se entrelazan entre sí, creando una red densa casi impenetrable. Caminar en Aokigahara es diferente a cualquier otro bosque. El suelo es irregular, lleno de grietas y protuberancias de lava.
Cada paso debe ser calculado. No hay senderos naturales, solo caminos marcados por cintas y cuerdas, porque aquí es fácil perderse. Y está el silencio. El silencio de Aokigahara es legendario, absoluto, inquietante para algunos. Hay pocos pájaros, pocos insectos. La roca porosa absorbe el sonido como una esponja. Cada palabra, cada paso es amortiguado, tragado por el bosque. Pero este silencio también puede ser contemplativo, meditativo, una invitación a mirar hacia adentro, a no escuchar al bosque, sino a ti mismo. Y entonces, a través de los árboles, lo ves. Fuji-san, la montaña sagrada. La vista del monte Fuji a través de los árboles oscuros de Aokigahara es impactante. Su cono perfecto, a menudo cubierto de nieve, elevándose sobre el bosque negro. Cielo azul arriba, bosque oscuro abajo, montaña blanca en el centro. Es una composición de contrastes, luz y oscuridad, vida y roca, crecimiento y destrucción, porque Aokigahara existe solo por la destrucción que causó el Fuji. Y el Fuji, en su serena belleza, sigue siendo capaz de destruir de nuevo. La flora de Aokigahara es resiliente. Los pinos japoneses dominan. Sus troncos retorcidos cuentan historias de lucha, de adaptación, de supervivencia contra todo pronóstico. No existe la verticalidad majestuosa de otros bosques. Aquí, los árboles son más bajos, más densos, entrelazados en una lucha colectiva por la vida. Aokigahara nos enseña que la belleza no siempre es cómoda, que algunos lugares cargan peso, complejidad, que la naturaleza puede ser tanto cuna como tumba. Es un bosque que exige respeto, que pide una contemplación cuidadosa, que nos recuerda que la vida persiste, incluso sobre la destrucción, incluso en el silencio más profundo, incluso en las sombras del gigante dormido. El mar de árboles continúa, creciendo sobre lava antigua, bajo la mirada de la montaña sagrada, en eterno silencio. Y ahora, nuestro viaje nos lleva a un lugar completamente diferente. No a montañas remotas, no a islas ancestrales, sino al corazón cultural de Japón, Kioto, y en su distrito de Arashiyama, la arboleda de bambú de Sagano. Técnicamente, no es un bosque de árboles. El bambú es, botánicamente, una hierba. Pero, ¿qué es una definición técnica ante tal belleza? Entrar en la arboleda de bambú es entrar en otro mundo, un mundo vertical, un mundo verde, un mundo que canta. El camino principal, Chikurin no Michi, serpentea a través de miles de tallos de bambú. Se elevan a ambos lados, altos, rectos, infinitos, creando un corredor natural que parece no tener fin. Y entonces miras hacia arriba. Los tallos de bambú se inclinan sutilmente, se encuentran en lo alto, forman un techo vivo, un dosel de hojas verdes que filtran la luz del sol. La luz aquí es especial, verde y dorada al mismo tiempo. Cambia cada hora del día. Temprano en la mañana es suave, etérea. Al mediodía, más intensa, creando patrones de luces y sombras en el suelo. Al anochecer, dorada, cálida, nostálgica. Pero el verdadero regalo de la arboleda de bambú no es visual, es sónico. Escucha. El viento cruza la arboleda y los bambúes responden, no con el susurro de las hojas comunes, sino con una melodía única. Es un sonido hueco, resonante, como si cada tallo fuera un instrumento de viento natural. Los tallos chocan entre sí suavemente. Toc, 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 como baquetas de un percusionista invisible. Y las hojas crean una capa adicional, un susurro continuo, una conversación secreta entre miles de hojas verdes. Este sonido ha sido reconocido oficialmente, incluido entre los 100 paisajes sonoros de Japón por el Ministerio de Medio Ambiente de Japón, porque es único, inconfundible, imposible de replicar. Caminar por la arboleda tiene una calidad meditativa. Tus pasos se sincronizan con el balanceo del bambú,
Tu respiración se calma, los pensamientos se aquietan. Incluso cuando hay otros visitantes, y hay muchos, este es uno de los lugares más fotografiados de Japón. Hay una reverencia silenciosa. La gente habla en susurros, como si estuvieran en un templo, y en cierto modo lo están. El bambú tiene un significado profundo en la cultura japonesa. Representa flexibilidad, resiliencia, la capacidad de doblarse sin romperse. Durante las tormentas, el bambú se dobla dramáticamente, casi toca el suelo, pero cuando pasa el viento, vuelve a su posición vertical, ileso, más fuerte tal vez por la experiencia. Es una lección que los japoneses se han tomado en serio durante milenios, una filosofía de vida codificada en una planta. Alrededor de la arboleda de bambú hay templos antiguos, jardines zen, el río Hosu fluyendo tranquilamente, montañas enmarcando todo. Es un escenario que parece haber sido compuesto, cada elemento en su lugar perfecto, naturaleza y cultura humana en equilibrio, lo que Japón hace mejor que cualquier otro lugar. Temprano en la mañana, antes de las multitudes, la arboleda pertenece a los lugareños. Ancianos y mujeres practicando tai chi entre los bambúes. Monjes budistas caminando en meditación. Fotógrafos capturando la luz perfecta. En invierno, la nieve visita Kioto ocasionalmente, y cuando lo hace, la arboleda de bambú se transforma en un cuento de hadas. Verde vibrante contra blanco puro. Tallos oscuros contrastando con la nieve acumulada. Un estudio de contraste, de equilibrio, de belleza. La arboleda de bambú de Sagano nos enseña que la belleza no necesita ser salvaje para ser profunda. No necesita ser remota para ser transformadora. A veces, la belleza es accesible. Justo ahí, al borde de una ciudad antigua, esperando, cantando su canción al viento, invitándonos a detenernos, a escuchar, a recordar que la naturaleza y la humanidad no necesitan estar separadas, que pueden coexistir, que pueden, juntas, crear algo más hermoso de lo que cualquiera de las dos podría crear sola. La arboleda continúa su danza eterna con el viento. Continuará mañana, dentro de 100 años, dentro de 1000 años, cantando su canción de bambú, para todos los que tengan oídos para oír y corazón para entender. Nuestro viaje por los bosques japoneses llega a su fin, pero los bosques, ellos continúan, desde Hokkaido hasta el sur de Kyushu, desde las montañas hasta el mar, desde coníferas ancestrales hasta bambúes cantores. Visitamos lugares donde el tiempo se mide en milenios, donde los árboles guardan recuerdos más antiguos que las civilizaciones, donde la naturaleza todavía susurra sus secretos a quienes están dispuestos a escuchar. Caminamos bajo la nieve de Daisetsu-san, donde el silencio tiene textura y el invierno es eterno. Exploramos lo salvaje de Shiretoko, donde osos y salmones danzan el ciclo ancestral de la vida. Respiramos bajo el dosel infinito de las coníferas de Hokkaido, testigos verdes que permanecen mientras todo cambia. Cruzamos el valle sagrado de Kamikochi, donde aguas turquesas reflejan montañas que tocan el cielo. Peregrinamos a los cedros milenarios de Yakushima, donde la bruma y el musgo crean portales a tiempos prehistóricos. Contemplamos el silencio dramático de Aokigahara, vida persistiendo sobre la lava bajo la mirada de la montaña sagrada. Y finalmente, escuchamos el canto de la arboleda de bambú, donde la naturaleza y la cultura humana componen juntas. Cada bosque diferente, cada uno único, pero todos compartiendo algo esencial. Todos nos invitan a bajar el ritmo, a respirar, a recordar que somos parte de algo más grande, que la naturaleza no es solo un escenario, es el hogar, es el maestro, es el espejo. Los bosques japoneses nos enseñan Shinrin-yoku, baños de bosque. No solo caminar entre árboles, sino absorber, permitir que el bosque entre en nosotros, a través de los ojos, a través de la piel, a través de la respiración. Y cuando permitimos esto, algo cambia. El ritmo cardíaco disminuye, la mente se calma,
El cuerpo recuerda ritmos antiguos, ritmos que olvidamos en la prisa de la vida moderna. Estos bosques continuarán cuando termine nuestra visita, cuando volvamos a nuestras vidas, cuando las estaciones cambien una vez más. Los cedros de Yakushima continuarán contando milenios. Las coníferas de Hokkaido continuarán verdes en la nieve. El río de Kamikochi continuará fluyendo azul turquesa. Y el bambú de Sagano continuará cantando al viento. Pero algo permanecerá con nosotros también. Un recuerdo, una sensación, un susurro. El recuerdo de que hay lugares donde el tiempo pasa de manera diferente, donde la belleza no necesita explicación, donde simplemente ser es suficiente. Los bosques japoneses nos esperan, pacientes, eternos, listos para compartir sus secretos, con todos los que vengan, con el corazón abierto y voluntad de escuchar, hasta que nos volvamos a encontrar bajo los doseles verdes, donde el bosque respira y nosotros finalmente respiramos también.